IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol John. Naisuro kadagiti miyembro sa ti Boraan Fisher Folk Association iti Iliti Burgos ti panagarami iti fish aggregating devices wenno ti awagan da Apayao. Dahito ikat pabayan iti Department of Agriculture ken Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Special Area for Agricultural Development Phase 2 program amang titulong kadagiti masiknan nang nangrona iti pagsapulan da. Binagyamanan met dayto iti presidente iti asosasyon ani Mr. Marshall Arbagawisan. At tarigagay ti DAB4 anayon manen kapadasan kin agserbi anayon nga adal iti training kadakwada. Inayon na nga ada nagbaling episyente ti panagaramid da itatan ti payaw babaen kadagiti kabarbaro awagas ana isuro iti asosasyon. Nagtitinulungan na ti nasaong asosasyon ti nagaramid iti dua apayaw sakbay ana ipakat iti tenga ti taaw. Agserbi da ito pagumukan dagiti kan saan lang nga dagiti babasit no diket dagiti dadakkel paiket matrakar ama panangumo pasko makadagiti dadakkel atuna. Damag iti Iliti Burgos. Idol John, dito nga payaw, apay sabali nga klase nga payaw, at imposible mo nga di da amot agaramid payaw, di taga Burgos, kasla, misleading sa mo, ano na, at baka kanong, apay di da agamot agaramid ti payaw, kung nada di kita komento. Ada ti advanced technology. Mas advanced. Hanga dito, mano-mano nga aramidanda nga payaw. When han nga digiti na ipagagangayan Idol Bernard. Is it sustainable? Ata digiti da dumakat sa pagarigan TV par nangiruar iti nakadado nga bangka di ngamen. Dili ka baro nga klase nga bangka no di damo nasusar digiti duma impaigi damo nagsubli damo kadeta kayo. Awan nga rod ada digitihan pa unay nga maka-adapt ka digiti baro itat nga teknolohiya wala digiti kagamitan Idol Bernard. So nga masapol nga maisuro tapno no ma-practice da metlaeng Idol Bernard. So dito itatamay sa awagas na ipagagangay ngamin dati usaren nga payaw ket itatan na isuro pay kadakwada ti panagaramid keno dati husto nga panangusar Idol Bernard. Okay. Advanced technology and of course the science of making payaw. All right. Go ahead, Idol Joan. Damag iti Iliti Burgos kadwa iti 99.5 Nawag Idol John 16 tatak sir.